Raja pangaju rasi mangusongi laho mangaju sude anginai Raja marbau sorok pino parni hola parpangkat na tipo-tipoi tapi tu guru dot partedei hola namora sorok pino parni toke sude pino parni na adong boardi adong masana tonani opui sorok malelai ale apa dinaga balik nang dibalik kay bonani bitatari tanda-tanda may molo marudat di ulaw nai manang pesanai tanda gabi may datanda horas tutino parnai arong dosana na istimewa ini sonak malelai ale ama si borumuri manang anak magoli di sana tahe si sana lulu do anak dohot boru na perang boy marsiti piani tonani opui para ni saile otto tahe nampe marboru sonak malelai holan na berjudo tu boru nai rasa monira muse boru nai holan na basa marhula hulai halani saila kula kuroi anggo boru sonak malelai mararu-aru sude anak ni anak lama kaririki Oras kon hamma. Mabek kau para musik kami, kodang mula-mula, baik mah kodang lihat gabe lihat toreng selalu. Songonima haroro nami.